góði hlustendur, þið eru að hlusta á útvarpssögu og ég heiti Pétur Gunnlaugsson, ég ætla að opna fyrir síma núna, gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Góðan daginn Pétur, Ásgeir heiti ég. Já, sveit. Ég ætla að tala tvennt í dag. Já. Og maður, annað er gaman skemmtilegt og hittir miður skemmtilegt. Og ég ætla að byrja á miður skemmtilegu. Það í sambandi við þessa blessaða konu, þarna hún Eglú. Já. Já, hún ætlar nú, þegar er nú að tala það að eineltinn, sko, það nú komið tími til þess að taka á þeim álum, sko. En hún ætti nú að leita þetta sinna er blessið konan. Hún búin að segja ósagt hvað þetta annað. Í sambandi við aldra og jörgja, hún hefði bætt upp þetta. Og það ekkert annað en einelti. Líka hérna, að í sambandi við mannréttinda sáttmála fatlafólks. Þetta lið hérna á einhverjum lyfjum, held ég. Við erum, Ísland eina landið á þessum Norrlöndum sem ekki búin að samþykja. Þennan samning hérna, við hérna samiðjana. Og gleðifréttinir eru, ég svo stoltur af íslenska íþróttafólkinu og ég bara get ekki orðin bundist hvað þetta fólk hefur haldið upp róður í Íslands og þetta fólk á ekkert nema þakklæti skilið frá okkar þjóð. Hafið bara góðan dag. Takk að fyrir þetta, þið eru að hlusta út að sögu og ég minna á svo skoðanakonu sem við erum með, það spurt á Ragnheiður Elín Árnadóttir ráðherra að víkja eftir dóm hæstaréttar fyrir brot á stjórnarskrá og stjórnsýslulögum það gekk dómur núna daginn ég reyndar í þessari viku og þar sem að gekk gegn henni ráðherranum og það svolítið undarlegt hvernig hérna ráðherrar eru dæmdir hér á Íslandi fyrir brot í þessu tilfelli brot á stjórnarskrá hún virti ekki rannsóknar reglu stjórnsýslu lagana þannig að þeir þurfa ekkert að fara neinu lögum og svo borga ríkið þar að segja þið borgið öll málaferðin fyrir þessa manneski fyrir áður svo situr hún bara áfram já halló, símir hingir, gjörðu svo vel já, Kristín já, sæll Kristín það er eftir að lesa nú bókina en að þarna norsku konna sem búin að rannsaka múslímana í Rakklandi og Norri og Svíþjóð og Danmark og svona að svo kemur hérna fólk á Íslandi fram og eiginlega hrópar á það að flytja inn sem allra mest þessu vesalins flóttafólki og svona sko ég segi bara hreint út sagt sko þetta fólk að kalla yfir okkur styrjaldar ástandi vegna múslíma sem að koma hérna inn í landi og sko meðan við getum ekki sýnt átæku íslensku fólki öldruðum, öryrkjum börnum sem að hafa ekki nægilega matvælis að borða og eru þess að síðsöng og svona meðan ástandar á Íslandi okkur til skammar gagnvart eigin þegnum þá eigum við ekki að vera að fylla allt hér af erlendu flóttafólki sem við berum enga ábyrgð á. Og ég segi bara ekki annað það að gæsa að það góða fólki þá að halda kjafti bara á skamma sín. Já, en ég er búin að segja alveg minningu mína. Já, en Kristín, er þetta ekki bara vandinn sá að ráðamennum og Íslandi er alveg sama þetta fólk sem það tala fátæka fólkið, fólkið sem er veikt og þarf aðstoða að halda því er alveg sama það fólk í raun og veru það er bara þannig það getur ekki verið neins skýring önnur en þessi Nei, það líka eitt sem hefur komið fram núna sem að ég hefur reyndar í að í svona samtælum einstakur sönni við ykkur það þetta með mennta fólkið sem að verið að mennta stanslöðst alveg bæti brotnu og ekki er þörf fyrir menntun þess á Íslandi. Já. Það finnst mér líka rosalega lélegt vegna þess að ef að við erum búin að mennta fólk með stórum og miklum kostnaði til þess að læra einhver og einhver fæði síðan fer þetta úr landi
það borgar aldrei kostnaðin sem að það búið að stofna til í, það segja, borgar ekki fyrir námið sér. Nei. Nei. Og svo lætur það bara eins og það eigi að fá hálaun. Ég gleymi ekki vissi það fæðingun sem ég kyrði á leigubílum mínu fyrir nokkrum árum að þeir sérna voru að tala launin sín og þeir voru alveg sammálum það að það kæmi ekki til greina að taka laun sem að býði upp á minna heldur en 500.000 á mánuði. Já. Og það bara sýnir sko hugsunahátti á þessum kvikindum er bara þannig að það hugsar ekki um það hvað það búið að fá og þykja af þjóðfélaginu. Mm. Nei, það vil bara fá einhvers góð laun og góð störf. Það bara ekki að ræða þau sjönir fyrir hendi, fyrir þetta pakk. Lætum við segja það, hafa það að segja og kalla þetta pakk. Þetta ekki fólk sem að skilur þörf þjóðarinnar. Og ekki þakklátt fyrir þá mentur sem að það fengið. Þakkaði fyrir að ringja, Kristín. Já, þakkaði fyrir björðu minn. Blessaður. Já, þið eru að hlusta út af sögu og já, ég var að tala þess að skoðanakönnun á Ragnheiður Elín Árnadóttir að víkja eftir dóm hæstaréttar fyrir brota á stjórnarskrá og stjórnsýslu lögum en símir hringir, gjörðu svo vel hvað heitir þú? Sælur verður Bjarni, hann svo í hega Blessaði Bjarni, hvað segir í dag? Þú ert nú Kristín maður en ég það ekki Men ég veit ekki hversu Kristín ég er Ég lístur að mér langt að spyrja um eitt Já að var það ekki Worms sem að Rúter meldi einhvern lista upp á kirkjuhörð Jú, já Málátsbrifin Já, hann kom hérna með fjölmörg fyrir mælum það hvernig maður ætti að lifa og hann var að deila á kirkjuna kallt úr kirkjuna, já Ég var það ekki fyrst og síðast út að alveg fyrir honum Jú Því að svona katólskar kirkja og þá gekk fram af hans svona enga hann fekk nóg mótaðri svona sitjað í svitund já, einmitt já, hún verið nú er ákala tannmark og hér upp á Íslandi og hérna það enda sjátt með því að meðum alla þessa þöggum sem í kringum sem sé bæði viðlutastjörfin og síðar miklu starra neyksli sem eru hrunaskjörinn Já. Og það virðist ekki eiga það virðist ekki hreinlega logið inn eðlið uppgjörðina Já. Því að þessi plöntuninn í íslenska hagkerfið þó 1442 milljara sem sé króna Já. Og það skilgreina hvað er bara gefinu fein tala og þetta verði ég handum einhvers konar fjörsýslu aðeina það eina sem þetta gefið Já. Og svo þegar allir, einasta kveikindi, ég sé svo einu sem kvartund af þessu, þannig að svo kvartum opinberi vettvangi, því að svona hringin til ykkar, það tjóðst nú vistu verið opinberi vettvangur, er það ekki? Ég hef ekki að segja það. Já, við segjum það bara. Það sé opinberi vettvangur. Já. Vettvangur. Og ég að það meir ekki sko að Það alveg aðtarnalaus út af þessum ósköldum að hérna ég túlkaði þetta með mig að íslenska hagkerfin og Íslandi sér að vel að gert að nokkurs konar tortólu aflandsegju því að þetta það stórt og við að mikið og algjörlega sem sé algjörlendi verið hverju þetta eru. Já, sko, viðhorfi viljist vera hjá stjórnvöldum, sýnist mér, þú nú verður að tala við mig þessi mál og þau viljast vera þessi viðhorf þannig að það eigi ekki að taka meira af þessum aðlum heldur en dugar til þess að koma á stöðuleika hér á Íslandi og allt það sem umfram það í raun og veru ekki rétt og þá munu dómstólarnir dæma gegn því. Þetta viljast vera einhver skoðun hjá ráðumönnum. Hvað segir það? Hefurðu heyrt þetta? Já, þetta er sem sé raunverkið hjá þeim. Já. Og ég vil ætla mér sem því að nú taka saman, ég vil koma saman í einhvers konar ákjöru stjál sem verið á einu að fjóru blaði. Já. Það var ég þannig að stað með þetta á einhvern tótt. En þetta er
hvað á að kalla það þegar allir hjálpast að við að blekja og villulega og jafnir ljúfa? Hvað myndir þú kalla það? Sem sé, þegar það eru opinberi starfsmenn með hálfsettastu sem sé aðlum í þjóðfélaginu. Mm. Við erum nú framkvæmt aðlar í þessu, það náttúrulega ríkistjórnin og selamarkinu sem millilegur. Já. Og ég kann ekki veit öðrlust íslenskt orð yfir þetta nema bara hrein og landur á. En Bjarni, hvað segir þessa sjónamið að þeir hafi þessi sjónamið ráðamenn að þetta eigi ekki að stefna því að hafa mikla ná miklu fjármunum frá vogunarsjóðum heldur sé þetta bara framlag stöðuleika framlag eins og þeir kalla það til þess að ná fram því markmiði en hafi ekki að gera með það að fá neitt meir út úr því heldur en það og hvers sé það ekki réttmætt og jafnvel ólöglegt og þess vegna fara þessa leið sem farin hefur verið það ekki þekka svona sem í gangi þess vegna þeir líta þeir ekki svo á þeir sé að ljúga neinu Þeir bara telja þetta sé rétta viðþorf sitt. Þú eru aðtúða það að fyrirværendi stjórn 2009-2013 og hann er náttúrulega algjörð og augljóslega undir erlendi stjórnum og aga. Já. En þessi stjórn, það er nú orðin tværi núna, Já. Sem sé 2013 og til dagsins dag fyrir stjórnin undir forsæti hérna Sigmund Davíðs að hún gengur virðist ganga frá að óriftuðu að sem sé já ég kalla það stærsta glæp íslagsögunar að planta hér inn samningsmyndið 1440 einhverju fróðu virðum eftir á 1442 milljara það sé nokkuð getið Hvist þetta eru raunverðamætti því að þetta svo kallar stöðu mikka framlag. Já. Það eru fróðu virtir bankar aðalega. Já. Það sé fletti og fjárprós hefðir sem að eru búin að beita landsliðin frá sem sé 2009. Mm. Að þeir eru fjöfrað að það upp á, já, það eru komið 300 milljarða. En, og það skiptir ekkert raun fyrir hendur frá handurum hagsmuna hrækamanna til íslenskra aðeila í þessu svo kvöldu stöðuleika framveg það hrein helvítið stríð það verið að sem sé verðleggja fjárflóks virði bankana. En það ekki svo að alþjóðasamfélagið, alþjóðlegu bankarnir sem vilja stjórna hér þessum heimi okkar að þegar lítil ríki eins og Ísland að ræða, þá alltaf ekki að leifa Íslendingum að vaða hér neitt áfram þannig að við vissum vitum hvernig það og ef að þeir til eru stjórnmálamenn eins og veist og eru til hér á Íslandi og því miður allt og margir sem að vilja lúta forsjá og handleiðslu alþjóða auðvaldsins í þessu máli þá erum við illa stödd og við erum illa stödd Bjarni ekki bara í þessu máli heldur framvegis Og svo á að tróða ykkur inn í Evrópusambandi, hvernig heldur það vel? Já, það er verið að vinna því. Já, það er verið að vinna því, það er rétt. Þannig að það er ekki... Það þýðir ekki að vera að leggja niður róvona eins og stjálkaður hundur og reyna að býta frá sér eins og mjóðust er. Já, við erum, en þú sérð alveg hvernig ástandið er. Stjórnmálamenn, það er að vera kosningar í haust er talaðum, það er engin stjórnmálamaður að ræða þessi mál. Þeir eru að ræðum allt annað, þeir eru ekkert að ræðum grundvallara málin, hver á að stjórna Íslandi og hvernig eigum að fara því, nei, þeir bara smjaðar og snoppa fyrir hinn erlenda valdi, algjörlega. Já, og lífðu í einu aldrei. Já, veit. Hvaða ótjörum sem að bóðin eru af hálfu erlenda aðeila. Já, rétt. Það er svo stað. Þetta er komið á tíma, þakkaði fyrir að ringja Bjarni, blessaður. Já, við skulum fá núna ölsingar og svo. Útvarp saga besti vinur þinn Orkubrauð, graskersbrauð, múslibrauð og óðals heilkornabrauð Bakarameistarinn er á 6 stöðum Bílaréttingar og sprautun fram úr skarandi þjónusta Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi bílarétting.is Heyrðu betur með nýjum Rísánd heyrnartækjum Heyrnarþjónustan Kópavogi Kem í auðlýsir, smuroljur og smurefni fyrir öll faratæki. Kem í Tunguhálsi 10, Reykjavík.
Nú hefur gamla góða silikólið fengið nýtt nafn og heiti nú resi líka. Það skiptir ekki máli hvort þú ert með nábítið eða yðrakvissu. Rannsóknir hafa sýnt að 2-3 matskeiðir á dag af resi líka kemur jafnvægi á maga og þarma. Mundu nú heitir það resi líka og á einstöku tilboði í öllum apotekum. One Systems gerir þeir kleift að stórauka þjónustu við íbúa og hagræði í rekstri með innleiðingu rafrænnar og gagnvirkra stjórnsýslu. One Systems, íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga. Halló að vera ofur fæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Halló að vera drykkurinn svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa gulli betri. Sjálfstæði söluaðilar, við erum við Síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Humarsúpa, heimabakar kökur og opið píanó. Bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Bernhöftsbakar í Auglýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöftsbakar í Berstaðastræti. Amerísk og öðruvísi. Kostur, Dalvegi. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, þeir að hlusta á útvarpssögu. Gjörðu svo vel, næstin hringjandi, gjörðu svo vel. Þórir? Já, sæll. Ertu hérna mannréttinda lögfræðingur? Ég hvað? Ertu með sérgrein í lögfræði í mannréttindum? Nei, ég held að sé flestir með sérgrein, menn læra náttúrulega að mannréttinda ákvæði hér stjórnarskrár og mannréttinda sáttmála, það rétt, bara í lögfræði, þá maður að Þeir eru einhverju fættur að kalla sig mannréttinda lögfræðinga, ég veit það ekki hvað þið séu. Ragnar gerir það. Hver? Já, ég man ekki hvað hann eitthvað. Já, það allt í lagi. Nú þið spyrjaði þrjár spurningar. Já. Ef ég tekið saklaus og settir í fangelsi. Já. Síðan þvinga ég mig banvæn líf. Og tekið tapið að mér að síðni mín hafa mikið 2-3 miljón á mánuði en ég 23.000 á engan rétt. Nei, þú hefur nú talað þetta oft áður, Þór, þú veist það. Já, ég alltaf talað sama. Já. Ég get alveg við kenta. En ég bara spurði að þessum þrið spurði. Þú veist alveg hvernig eins og þú setur þetta upp og þetta brotið að þér með að þessa forsendur þú gefur þetta gerðist fyrir löngu síðan. Hverju á að svara, öðru? Það ljóst að hafa brotið að þér með að við þetta. Og tekið af því frelsið og reynt að drepa þig, það liggur bara í augum uppi. Já, en hérna á ég þá engan rétt? Já, börningin er hvort þú eigir rétt, hvort þú getur beitt ákunnu rétt. Það ekki nóg að eiga rétt, menn þú eru að geta beitt réttin sín. Já, ég það er gagnslaust að hafa réttin ef maður getur ekki notað og hérna haft einhvers konar tök á því og mátt til þess að beita þeim rétti. Það er það sem máli snýst í þínu tilfellandi. Já, ég er búinn að reyka það mál sjálfur í 20 já, ár. Já. Ég var skriftið við dönsk yfirvöld. Já. Og það virðist ekkert vera eitt en eitt sem viðurkennt eða bætt. Nei. Ég hef ekki efna á að með lögfræðing í það mál og margir segja mér að þetta sé fint. En mér finnst það mjög sárt. Já. En hvað telur þú? Telur þú að það gæti verið mögulegt að vinna þetta mál? Nei, ekki núna. Ég vil nú ekkit vera að segja já eða nei, bara svona í gegnum síma en þeim. Ég finnst það nú eins og þú stillir þessu upp afskaplega ólíklegt. Þetta gerist fyrir svo löngu síðan. Já, það myndri meta þannig að ég ætti bara reyna að hætta þessari þráhyggju að vera hugsa? Ég hef sagt við þig og það fyrir löngu síðan. Það sem þú ættir að gera, að þú ættir að skrifa bók þetta og fá allar skýrslur þetta, rekja þetta. Og hérna, og ég afvel nú ekkert verra, það sem að þú sjálfsagt getur skrifað á dönsku, þú varst að læra í Danmörku, ekki rétt?
Jú, í fjögur ár. Já, þú ættir að fá útgefanda þar til þess að gefa út bókina fyrir þig. Það myndi vekja sjálfsagt meiri athygli í Danmörku en hér. Ég held að það sé leiðin fyrir þig. Þú ert mjög, fjallar mjög mikið þetta og þú ert kannski hjakkar í samfarinu, þú ert svona í ákveðnu skotgröfum og það er ekki gott fyrir sálina heldur. Þannig ég held að vera langbest fyrir þig að taka þetta saman og hérna sjá hvort þú getur ekki hérna sett þetta í þannig form og þú þekkir máli það vel, þú hefur reynsluna, þú ert fórnarlambið í þessu máli að þú getur stillt þessu þannig upp og reynt að fá einhvern til að gefa út þessa bók. Eða bóku þetta vegna sem þetta náttúrulega óvenjulegt og fá kannski einhverja niðurstöðu það hvers vegna var að fara svona með þig, var það af einhverju hreinni og tærri mannvonsku eða voru það einhver svokallu læknamistök eða hver var skýringin á þessu? Já, en það ekki þannig, Pétur, að þetta svakalegt og rúsalegt inngrip og auðvitað það í það. Mitt líf? Já, sjálfsögðu. Vissið ekki alveg útrúlega græpur jú, og sérstaklega það sem gerðist eftir þetta því að þetta hafði mikil áhrif á allt þitt líf framvegis, það ekki rétt? Jú, ég skæli út af þessu kvörindi já, og það. Verð ofsa hrættur að ég verið tekin já, þetta mjög erfið áverki af mér já, þetta hefur náttúrulega sko kvaliði út og þú trættur að þetta endur taki sig alveg. Já sem er náttúrulega rák hugmynd þetta bara en með langar að spyrja þig hefurðu talað við geðlækna eða sálfræðinga hér eftir þennan atburð og greint þeim frá þessu hvað segja þeir að þú gert það jú, ég búin að tala við marga að gera og hvað segja þeir og stjórnvöld og ráðunni já, nei, við skulum ekki blanda öllu saman það svolítið mál ég bara að tala um geðlæknana já, minn besti geðlæknir hann segir þetta sé fínt. Já, ég ekki þetta, en hvað segir hann sjálft málið? Að þetta skulle hafa svona mikil áhrif á þitt líf ennþá. Talar hann ekkit það? Hann á ekkit að vera fjallum fyrningarreglu löffræðin, hann á fjallum þitt sálarástand væntalega og geð. Já, hann segir það hreinlega í undanbróðum því að þeir eru nú líka búin að gera tilnum með lifa fólki og það séur ekki hægt að segja það hvort þetta var hérna lækning lækna með stökk, já hvort þetta var sko áverkin hvort áverkin sé vegna veikinda minna eða aðfunni já það er að jöfnu já en þannig að ekki... veikindin má ekki rekja til þessa atburðar heldur þú hafi haft veikindi fyrir og þau eru upprunalegri veikindin og síðan gerist þessi atburður og þá veit ekki gælagninu hvort heldur hafi meira áhrif. Er það þannig sem myndir? Já. Næja, en ég alveg á því að þetta út af þessu aðferð. En hann búin að sjúkdómsgreina þig, þessi gælagnir sem? Já, hann tók á móti með þig og það mörg 1980, það mjög góðu maður og fýtt við mig en viltu segja? Hann bara í varnastöðu að hann líður kenn ekki að þessi meðferð hafi verið að geti að verið bara ég var veikur fyrir en hann hefur þá sjúkdómsgreindi nú ætlaðist ekki til þess að þú fara að greina frá því nema þú viljir segja hvaða sjúkdómsgreining leikur fyrir já sko, geðlæknisfræðin er nú frekar svona á eftir öðrum læknisfræðin já, og þeir leitast við að flokka fólk nú inn í alls konar já. Og kerfi sem já. En það er hver og einn einstakn og hann er ekki eins nei En svona núna, Pétur, þá bara höfum við eitthvað meira að segja. Nei, ég þakka þér fyrir að hringja Þórir. Já. Blessaður. Já. Gangi vel síminn hjá okkur, 5889094. Svo erum við með þessa skoðanakönnun á Ragnheiður Elín Árnadóttir að víkja eftir dóm hæstaréttar fyrir brot á stjórnarskrá og stjórnsýslu lögum. Og ég ætla opna fyrir síma núna. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Já, góðan daginn, Jónas. Sæll að blessa, Jónas. Ég er blessaður, gaman að heyri þér. Sko. Já, sömulegis, Jónas, hvað segir þú? Já, mér langar kannski bara aðeins fyrst vegna þess að síðustu viðmælunda, sko, maður spyrst sig hvort það sé endur að útvarsefni, sko. Já, það er alveg, já, menn, ef menn vilja þá geta það greint fyrir alls konar vandamálum sem þeir hafa lent í en þetta er nú yfirleitt mál eins og hann er að lýsa sem eru bara
Já, einkamál fólks og Já, ég segi það, ég ætla að ég segi við mínan part að ég hef ekki finnir sá fyrir því, sko ekki sem útasefni, en það nú annað, sko Já, það eru margir sem, sem eiga við alls konar vandamál og stríð og hafa orðið fyrir ymsu í kerfinu og hjá í læknavísindunum Já, Jesus Kristum, að ég ætla að myndi ekki sko, tala annað, ég ætla að leggja það allt á þig sko. Já, allt til að gera svo vel en, hérna, ekki... Nei, ég vil taka undir hann með hann sko, Bjarna Hannesinni, sko, ég mér finnst hann ekki fá og bara sko, voru hann að halda áfram sínu starfi í varandi þetta eins og ég skilða sem að varði mögulega, sko, einhverja snjóhingju, sko og mér finnst það ekki að fá neina sko, umfjöllum í það við sko, starfum málusins Já. Það eru miklu frekar kannski málus sem við var áðan hjá þessum ágæta manni þarna sem að sko, ég hef miklu mér að fyrir, fyrir sko, stóru, já, stóru tölunum og því stóra hérna, sem að skipta málraunum Já, já, ég get að skilja það það eru margir og ég er reyndar, næ, ekki alveg en ég vona bara hann og bara hvetja til að halda áfram allavega því að mér finnst ekki, menn ekki tekið undir með og kannski er það flókið að menna almennt kannski áttu sig alveg ákvæðan er að fara, ég veit það ekki sko. Nei, en varðandi Bjarna þá hefur Bjarni verið að fjalla þessi mál og hvað sem er vandinn auðvitað er það og eins og við höfum talað það er skortur á upplýsingum líka og já, við höfum ekki fengið upplýsingar og aðgangað upplýsingum og þessi mál og það gerir þetta erfitt og svo í öðru lagi þá eru náttúrulega sko ráðandi öfl á þessu sviði það eru þessi þegar alþjóðlegu bankar alþjóða gjaldeyrissjóðurinn og ráðamenn á Íslandi og annars staðar virðast lúta forsjá þessar aðila og það er svo erfitt fyrir almenning að gera sér grein fyrir því að flækjustigið er svo hátt í þessum málum það nú það sem er vandinum og sérstaklega þegar menn fá ekki aðganga gögnum Og líka, og það verið vera þá eins og já, má skilja í, hjá honum að þetta að það sé raunum og þar til viðbóttar einhvers konar þöggun í gangi sjáðu það. Já, það er nú nokkuð ljóst. Og til viðbóttar við þá þetta hafnir sem er kannski það fyndnast að maður getur séð eitthvað fyndi við þetta sem hann alveg sjálft að líka sko að síðan að koma að byrja að sjöfnast ný snjóhingja sjá og svo gamla ófrá gengin. Men það er út af hávaxtastefnunni. Já, ég veit. Já, já, og þeir tala það að hún sé orðin hvað en margur 100 milljara þegar sjáðu og, Já, sjö allan og stækkar ört, sko, mennur að spara því að eða vera með sama áframaldi, sko, að þá vera allavega orðin 100 og eða 150 milljara kannski áslok og þetta er náttúrulega við vitum alveg sko, ástæðan eða vaxtamunurinn og undir spekulantar ykkur út í heimi við að þeir alltaf nýta sér það Það kannski eitt einkenni á Íslendingum mörgum og sérstaklega ráðumönnum, þeir geta ekki lært af reynslun og vilja það ekki. Nei, og maður heyrir ekki nokkuð einhvern orðfrópur um aðunum varðandi Nei, þetta eða eitthvað sem er nætli yfir höfuð að bregðast við og þá hvernig, sko. Nei, það er og svona. Þetta er alveg allt saman stór furðult og þetta eru kannski svona stórumálin, sko, frekar en kannski ykkur einstaka... Gauður sem fær ekki sína gömlu steypustöð aftur eitthvað svona mér, fyrir mér það er engum máli, sko. Já, þú stillir í þannig upp að þetta sé eitthvað engamál fyrirverandi eiganda steypustöðar. Það eru allir sem að lendu í þessu máli og það er verið að tala hann er búin að byggja þetta lengi í Víglundur. Akkur fær hann ekki og akkur fáum ekki þessar upplýsingar? Akkur er einhver að setja, ef þetta er allt í lagi, akkur má ekki upplýsa þetta? Nú þeir segja það náttúrulega sem stjórna núna þessu, við bara upplýsum ekki neitt um þetta. Þegar Svavarsamningurinn kom til landsins og þá neitaði Steingrímur að sína að þingmannum þennan samning, sagði að þeir hefðu ekkert að gera með það, þeir gætum og gáma. En núna var þetta heill stjórnmálaflokk og skildi sem ég sem ætlaði að leggja fram tillögum að þetta er upplýsans hjá þingju og ég sem eitthvað, ég veit ekki hvað tefur. Nú annan mér langaði að sambandi við sko núna sem er að skilt mér að áfara að keiri gegn þessi nýju útlendingalög sem er náttúrulega sko sýkarlega að mínum dómi já, það og ekki. Ég skil ekki hvað fæ, heldur litla og já, litla umræmi gerir skilt sko grinn fyrir hvað og stór hlutinn hann og góðum maður sem er formar sem nefndar, ég ætla ekki tala að hann proppi þarna sko, mjög prúður og indall maður í alla staði en hann er hins vegar utan hins pólitískur umveruleika gjössanlega og mikið ástu fólki, mér finnst það bara getur sko fólk í dag sem að samkvæmt mælingum og ég treysti þeim mælingum sem eru utan þess pólitísku raunveruleika, það á bara getur verið að afgreða svona mál, hreinlega á að kjósi haust og ég vona að það verið staðið við það og ég heyri út að stjóri sögu vilji að stjórnin sittir bara áfram að alveg svo ekkert að við skorist en þannig að reynda að búa það að lýsa því yfir að verið kosið haust og það verið fróðlegt að sjá hvort að vera staðið við það því að það er verið eitthvað skrítið í samfélagum nefna menn allir sem er að fara að svíkja það en þú veist alveg út og hvað það
Já, sko, málefni, þú vorum bara að tala það læri ekki að mistökum og nú geta hljóta stjórnmálamenn á þinginu og sem voru í þessari nefnd þarna, þeir hljóta fylgjast með því sem að gerast út í heimi eða þetta bara einhverjum sko lubbar sem að vita ekki dumna, kunnaður ekki að lesa geta ekki lesið sæmilega enskan texta það að fara á netið eða lesið erlend blöð og annað sem að gerast á svæðin það virðist ekki vera, það virðist eins og þessi þingmenn bara gerir sér ekkit grein fyrir þessu og segir bara, já við viljum vera góð við alla, ég meina þetta já. Fólk eins og við, og svo bara ekkit sagt annað, svo kemur eitthvað flókið frumvarp sem afskabla flókið og einkennilegt, það nú verið sannarlega að hafa eins hátt flækjustig eins og undir, til þess að keira þetta í gegnum þingið, svo sitjum við uppi með þetta, svo eftir mörg ár þá kom í ljós gallarnir, verulegi gallar þá kannast enginn við að segja það vildi þetta allir, það var enginn að mótmæla þessu. Það liggur fyrir og sérstaklega með sameiningu fjölskyldna sem ég getur að vera að afnema hérna í kringum okkur reynsluna vegna í þeim ríkjum og þetta er náttúrulega alveg forkastanlegt, ég ætla ekki að skýra það sjálfinn þessar þingmenn sem eru ég bara sennilega skilða það ekki sko. En aftur á móti sko, mér finnst bara núna að það liggur fyrir þessi flokkamargir samkvæmt könnunum eru sem sé Björn Framtíð er ekki til og hún verður ekki til og hún fer ekki inn samfélkingin er skroppin saman eitthvað 3-4 þingmenn sjáðu og framsókn með enga þingmann í Reykjavík og mér finnst bara þessi flokkar þeir hafa ekki sko raunum veru rétt til þess að fara að keila þetta í gegn núna í vitandi það að það eru kostningar eftir kannski 2-3 mánuð eitthvað þess áttar. En talandi þetta frumvarp útlendinga, eru aðrir fjölmiðlar eins og RÚF, eru þeir að fjalla þetta frumvarp? Eru Nei, þeir að kalla miður, fram til dæmis ólík sjónamið? Eru þeir að fá fólk til sín sem á móti þessu og með og þá getur þeir rætt einstök ákvæði í frumvarpinu og hvert að stefnir? Það hefur aldrei gerst og það gerist ekki. Það er verið að keira þetta frumvarp í gegnum þingið, svo bara einn daginn núna, næstu dögum, þá fréttum að því, þetta var bara samþykkt, samhljóða náttúrulega. Og svo er þetta bara lögum og svo segir forsetinn, hann geti ekkit stöðvað þetta fyrst að þingi vildi samþykja þetta nánast allir. Virðist vera þessi sama þöggun í gangi nánast og þá hjá eiginlega flestum fjölmiðlum mann við gegnum snitt alveg burt sér frá því hvað þið heita og með þetta hætti að náttúrulega já og náttúrulega rúf og þeim öllum að einhverju ástæð ég vil ekki bara ég það er ekki nóg greint og þess aftur með hvað er hérna á bakvið en já, ég held ég að hann ekki mikið lengra alltaf Það gæði fyrir að hringja Jónas blessaður þegar að hlusta útvarsögu og ég minna einu aftur á svo skoðanakönnun á vefsíðinu útvarsaga.is þar erum að fjalla það að gegn dómur gegn ráðherra í ríkisstjórnni og hún heitir Ragnheiður Elín Árnadóttir og við spyrjum hvort hún eigi að víkja eftir hæstaréttardóm en í þessum dómi kom fram að ráðherrann braut stjórnsýslulög rannsóknarreglu stjórnsýslulaganna mjög mikilvægt ákvæði í stjórnsýslulögunum rannsóknarreglan sem þýðir það að stjórnvald og hún, ráðherrann og stjórnvaldið á að rannsaka mál áður en þeir úrskurða í málum með að taka afstöðu til þess nú síðan var brota á stjórnarskrá líka í þessu máli sem náttúrulega mjög alvarlegt en stjórnmálamenn og Íslendur ráðherrar geta broti stjórnarskrá og stjórnsýslulög og það gerist ekki neitt og það er enda lítið tala það það er eins og mönnum finnst að það fer líka eftir því hver það er svo skrítið hvernig það er en sumir verða að víkja aðrir ekki nú við það Svandi Svavarsdóttir fekk 2 dóma á sig og það hafði engin áhrif og svona gengur þetta fyrir sig og þeir alltaf hafa þetta svona stjórnmálamenn en síminn hjá okkur er 5889994 og hérna já og hérna útvarstjórinn er mættur í hljóðstofu og við ætlum að ræða við útvarstjóran, góðan daginn. Heyrðu, góðan daginn, hvað segja bændur núna? Við segjum allt svona sæmilega. Allir kátir? Já. Ég var að vísa í þess að hérna skoðanakönnun, hvort að Ragnheiður Elín eigi að víkja. Já. Eftir dóm hæstaréttar fyrir brot á stjórnarskrá og stjórnsýslulögum. Heldur hún víki?
Nei, það, ég ger ekki ráð fyrir því. Nei. Að vegna þess að það er ekki eiginlega fordæmi fyrir því að íslenskir ráðherrar víki þó að þeir fái dóm í hæstarétti. Það meira ef að no borders beita þrýstingi þá er meira hætt á menn þurfa víki. Það miklu meira hætt á ferðum, alveg, já. Þá fyrst er hætt á ferðum. Já, ég vil það. En hérna, nei, þú sér það að við sjáum það á bæði Svandís í Svavastóttur sem hefur tvívegis hlotið dóm nú Jóhanna Sigurðardóttir sömuleis, hún hlaut dóm Valgerður Sverrisdóttir hlaut dóm engin þeirra sagði að sér þegar í málinu þarna var þetta alvertakana þá voru nú fjórir ráðherrar sem að það var Geirhorti og Valgerður já og svo voru það fleiri þarna það var líka hérna, fjálmálar ráðherrann og... já Og Halldór Ásgrímsson líka. Nei, það, sko, Geirhorti var fjármálaráðherra þegar það átti sérsta. Nei, já, það breytir þig, þau voru þarna fjögur og það var ekkit gett að vera ekki talað það eins og. Nei, þannig að það var allavega að... En þú er rétt og það þeir eru ekki að standa í þessum málaferlum, þá skiptir þetta engu máli fyrir þessar ráðherra í fyrsta lagi, þá þurfa þeir ekki að greiða kostnaðina af málaferlunum, hefur opinber að gera það. Já. Og þeir víkja ekki úr sæti úr ráðherrastólum og þannig þetta skiptir það engu máli. Nei, ég þetta vil ekki Og það þarf að það ekki að vera virða stjórnsýnslega okkur Já Ég finn til hver Já Það skiptir engu mál fyrir Það nú það Heyrðu, já það stjórnsýnslega Það engin viðurlag ákvæði í stjórnsýnslegunum Og það alls ekki viðurlag ákvæði í stjórnarskrá Þannig að þeir sem eru að virða vettugi Þessi grundvallar löggjöfin í landinu það skiptir það við einu máli þeir verða aldrei dregni til ábyrða fyrir þetta og við sáum þetta í rannsóknarskýrslu alþingis þegar þessir 141 sem að unnu þarna innan stjórnsýslunar voru spurðir, engin þeirra axlaði ábyrð, sá enga ástæða til þess og þeir ætla að halda sér þessu áfram Já. Ég hefði haldið eftir hrun Arnþrúður Karlsdóttir þá hefðu þá stjórnmálamenn sammælst það að víkja þegar fá á sig brot eins og Ragnheiður Elín og þá myndum við að segja að þetta mun ekki gerast aftur ef að stjórnmálamaður og í talningum ráðherra brýtur stjórnarskrána og stjórnsýslulög og stendur á því og hans ráðuneyti, stjórnvaldir að þá eigi að víkja nei, það kemur ekki til að gera og meðan svo hún svarar þessu ekki það er þá verið eðlilegt og hún lýst í yfir og hún væri ósammála þessum dómi og fær að gefa skíti réttaríki í leiðinni, það kannski allt í lagi. Hún gat þá sagt það bara dóm, hæst er þetta dómarinni vissu ekkit hvað þið voru að gera. Hún get þá bara rökstutt það, þetta væri röng niðurstaða hennar mati. Hún gerir það ekki einu sinni. Já, sjáðu hvað við getum nú hort í samhlega þessu, Pétur, sko. Að talandi rannsóknarskýrslu alþingis. Gleymdu því ekki að bara sá aðili sem fer með mjög víðtakar heimildir Val. Til eftirlits og rannsókna það er ekki bara fjármála eftirliti heldur það er umboðsmaður alþingis hann getur endalaus gripið inn í og rannsaka og farið honum í málin það er sami aðili og bjó til rannsóknarskýrslu alþingis og sami aðili sem að átti að fara með þetta eftirlit og rannsaka og gripið inn í honum var það í lóa lagið þessu umboðsmanni alþingis Þannig að það er nú ýmislegt held ég sem að mætti nú alveg skoða í þessu samingi. Hann er umverulega að vara að rannsaka sjálfa sig og mér finnst það bara svo dálti furðulegt að Nei, ég sjáðu til tómlæti þess embættis. Já, hann náttúrulega... Akkur grípa þeir svo allt í henni inn í, jú, þegar nógu bordir sér eru búinir að lemja nógu oft og dita. Hann tekur afstöð til kvartana. Já, og hann hefur sjálfstæða líka já, heimildir. Já, en hann hefur sjaldan beitt því í hönnu byrnu málinu. Hann gerir það bara eftir eigin geðþótta. Já, hann og það er það sem er og það er það sem að gera það verkum að fólk hættir að virða. Já, sko, ég skil alveg hvað það fari, já. En við höldum okkur við þetta mál. Við höfum framkvæmdavald í landinu. Æðstu framkvæmdavaldshafar eru ráðherrarnir. Já. Þeir fá sér dóma. Þeir eiga að virða hérna þrígreiningu ríkisvaldsins. Mm-hmm. Það hefur engin áhrif á það. Nei, af því að sjáðu til... Þeir segja bara, já, það breytir engu. Þeir eru að virða vettu í lög. Fólk er að verða fyrir gífulegu tjóni vegna þess að þessi ráðherra, hann hefur úrskurðarvald. Já. Og svo jafnir þá segir menn, já, ef við erum þá sáttu við niðurstöðu dómarans, akkur ferði ekki bara í mál. Nú síðan er þessi niðurstæði þessu máli. Hún ætlar ekki að víkja.
Nei, en sjáðu, þetta bara nákvæmlega þannig, Pétur mín, sko, við skal sjá það að hvar byrjunarreiturinn? Byrjunarreiturinn hlýtur alltaf að vera hjá þeim sem að hafa rannsóknar heimildirnar og eftirlýskildu. Og í þessu tilfelli, já, bara varðandi allt runu og aðdraganda þess að þegar að það mátti alveg sjá fyrir að það var mikil óvissa í sambandi við bankana og menn voru farin að semja neyðarlögin og voru búin að gera það í marga, marga mánuði umbósmaður alþingis hefði alveg geta gripið þar inn í skiluru en hann gerir það ekki af einhverjum ástæmi, svo sest hann aftur á móti og verður einn af þeim þremur sem að fara í þessa rannsókn Og við gleym ekki fréttunum og þjóðin stóð nú allt til svo öndinni þá þegar að þeir voru að tilkynna að jú, nú ætti að fara að byrta niðurstöður og nú ætti rannsóknarskýrslan að koma og niðurstöðunar væru þarna næsta leiti og þetta var allt svo sorglegt og þeir bara grétu og grétu og grétu og grétu og grétu af þetta var svo óbúrslega sorglegt. En hvað gerði? Svo heldur eitt blaðamannafund og fréttamenn höfðu engin tækifæri til að kynna sér efni skýrslunar áðun að boða var til fundarins að móti spyrja eitt klukkutíma einspurning á mann og búi og síðan voru hornir og meira og svo bara hérna gastu fengi hérna hvað tíu eintöka og bara 15 kíla á borðið hjá þér og lestu þannig að þeir bara allt í hennu klifta á sjálfa sér Svo þess að ég ætla nú ekkit að hrópa húra fyrir því og það ekkit skrítið að menn hafi þar að lendi ekkit farið eftir einu en einu sem þar kom fram. Þannig að hvort sem að ráð þeirra vannvirða dómaði ekki eða dómsniðistur. Því að sko meina eftirlýs aðlarni sjálfur og rannsóknar aðlarni sjálfur hefða sem er þessum hætti. Á nokki með fleira í sambandi við þetta. En eins og að, já, en talandi þó þetta líka á þessum sama tíma að þegar var nokkuð ljóst að bankarnir voru komnir í mikla hættu að þá var nú talað það að ég lífeyrissjóðunir þeir náttúrulega bara borga brúsan ekki satt Já. Og maður setti því Já. Og lífeyrissjóðunir voru tilbúinu með peningana bara á tröppunum Já, þú ert að tala þegar að þáverandi forsætisráðherra Já, Geir Horti Geir Horti, hann ætlaði að leita til lífeyrissjóðuna til að bjarga bönkun Já Nákvæmlega og lífeyrissjóðunir voru tilbúni Þá náttúrulega bentu þeir á það var ekki JP Morgan að það hefði skiptið engu máli þó þau kostuðu 1500 miljardum úr lífeyrissjóðunum í þessa 12.000 miljarda dæmi Já, sko það var náttúrulega nákvæmlega það og þetta er það lítið rætt um þetta og þetta stingur daldið því að það eru svona hlutir og sko, á ögur stundu hvenær þeir skipta máli Og þarna hefði svo hæglega allt lífeyriskerfi landsmanna já. Geta lagst bara gjössalegir úr. Og þannig að sínu nú best hvað skipti máli að menn sé að taka yfirvegar ákvarðanir. En veistu nefnilega hver stoppaði þetta? Það er viðmalendi minn klukkan fjögur í dag. Það er Davíð Oddsson. Já, það er hann sem stoppaði að gera í því. Að gefa lífeyrissjóðuna? Já, að láta ekki lífeyrissjóðuna taka banka fallið. Já, var það ekki JP Morgan sem að komu bara, sérfræðinga þeirra og sagði við fórsvítisráður að heyrðu Nei, vinur, þú gerir þetta í Jú, það var auðvitað vel fengið ráð En það var fyrst og fremst Davíð Oddsson sem gerir það Akkur var þetta ekki, akkur kom þetta ekki fram í landsdómsmálinu Akkur var ekki tekið sérstaklega á þessu máli í landsdómsmálinu og líka til dæmis varðandi hérna, þetta svo kallaða lán til Kaupþingsbanka 70 miljardar. Af hverju var ekki sérstaklega rætt þessi grundvallaratrið í landsdómsmálum? Vegna þess að landsdóms bara málið var svo illa framsett, svo ég segi það nú að það voru fjölmörg atrið sem hefðu mátt sannarlega að taka þarna, eins og fjármála eftirlitið. Að öll svo óstjórn sem þar var og vitleysa sem að við gestum Nei, við erum að tala um þegar að ráðherra ábyrðin er gerð virk í þessu máli Jú, en ég er að segja það betur að það hefði auðvitað þurft vegna að hvað sem á hvert segja að þá er engin einn kannski sem að situr bara og tekur allar ákvarðanir Geir Horti mátti náttúrulega treysta því og varð að treysta því að fjármála eftirliti væri að vinna vinnunum sína
auðvitað hann að treysta því og mátti treysta því en Vindu þá við, er bara nánast þess að það væri falið í þessum landstofsmáli að fjármála eftirliti hefði leikið líki hlutverk í öllu sínu eftirliti og rannsóknarskyldu og á sama tíma í febrúar 2008 að þegar kemur ný stjórnarformaður yfir fjármála eftirliti og hvað gerir hann? Hann byrjar á því að setja stjórn fjármála eftirliti sér frí í marga virkjum frí og hvað var hann að gera með hann? Heyrðu þá var hann að undirbúa æsif í Hollandi fyrir Landsbankan og þetta kom ekki fram í landstofsmálinu. Þetta er náttúrulega slíku skrípaleikur og láta mann verða vitna þessu að það halva væri helmingi og mikið. Ég segi ekki meira, ég ætla að spila sumala, ég bara býði kemmið og eftir bara en hérna við tökum það bara eftir en haldið bara fram að hringja en gleymdu þessu ekki hvernig fjármála eftirlitið misti allt nýrum sig í þessu og brást skildu sinni og hana nú þetta var pistillinn sérst fjármála eftirlitið Útvarp saga besti vinu þinn Er þetta sól? Er þetta einn kaldur í sólinni? Er þetta einn með grillinu? Er þetta svo einn enn? Er þetta brenna? Er þetta sól? Magalíf frá Alvogen. Fæst án lífseðils í næsta apoteki. Þetta engin spurning. Viðbótarlíferir nauðsyn. Allians tryggir þína framtíð. Þarf að endurnýja letrið á legsteininum. Granít höllin tekur að sér að hreinsa og endurmála letrið. Sjá nánar á granithöllin.is Granithöllin legsteinar Bæjarhrauni Hafnarfirði Verðlistin auglýsir Ný sending af blússum og sparimussum Úrval af síðbuxum Verðlistin Suðurlandsbraut 30 Ný selolía með íslenskum leiðbeiningum sama innihald Selolían einstök olía sem mælt með fyrir liði, maga, þarmastarfsemi, ónæmiskerfi og exem Hátt hlutfall omega 3 fitusýra Mikil virkni og selolían fæst einnig í hylkjum. Læknar mæla með selolíinni. Selolían fæst í apótekum, heilsubúðum, fjarðarkaupum, þinniverslun Seljabraut, Melabúðinni, Víðisverslunum og fiskbúðinni Trönurhrauni. Garðs apótek, einkarekið apótek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs apótek.